Bismillahir Rohmanir Rohim. Mui onorár sámne Suratul An'am 159 nombor mula onorár sámne mui boyan goijjí dé. Onorá fúnon, goto hailla boyan asíl de, وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. Í kitab ibá, zibá mui nazil goijjóm kitab ibá, ibá mubarak kitab, ibár etteba goró, ar taqwa ektiyar goró, taake tuáñráre rahám gorá zaibou. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا. Tuáñra hoóiba, ekmattro kitab to añárar agottún duwá taifar fore, yaáni Yuhúd Nasárar fore nazil gorá giyé dé. وإن كنا عن دراستهم لغافلين. Añára ibáre forónottún añára bekóborir mazé añára hoói no fari, añárar hañsé honó kitab no aiyé, en hoóiba tuáñra. Etolla mui tuáñra diyóm de kitab ibá nazil goijjóm de, ibá mubarak kitab, ibár etteba goró, ibár taqwa ektiyar goró. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم. Yáto tuáñra hoói fari ki, zodi se añárar fore kitab nazil gorá zaito, añára itárattú bara bicí hedayet wala óitam añára. فقد جاءكم بينة من ربكم. Yakinan tuáñrar hañsé tuáñrar Robor torofottún dolil aigiyé goi. وهدى ورحمة, ar hedayet aigiyé goi, ar rahámot aigiyé goi. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله. Utattú bara boro zalem honnúa óit fare ze Allar ayat tar hañsé aiyónor baade misá banai diyé. وصدف عنها, aró ayat ínottún maincóre rukér. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. Ankarib zitara añár ayatottún rukér, ínore bura azabor bodola dim, tara rukér de híyanor mazé. Tarfore Allaye hoódde, هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة. Itara hore entezar no gorér, illa tarar hañsé firista aibó entezar gorédde azab loi, أو يأتي ربك, yáto tor Rob aibór entezar gorédde. أو يأتي بعض آيات ربك, yáto tor Robor baáz ayat ókkol aibór entezar gorédde. يوم يأتي بعض آيات ربك, zedin tor Robor baáz ayat aibó, لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل. Zodi se zedin tor Robor baáz ayat ókkol aibó, yaáni azab aibó, hídin nofsóye iman ainle honó faida no dibó, ziyán yar age iman no ane. أو كسبت في إيمانها خيرا, yáto imanor mazé honó bálai no goré, iman ainné honó bálai no goré, hídin azab aibáre te bálai gorédde óito gele tar bálaiye honó ekkán faida no dibó. قل انتظروا, ai Rosul, tuñí koumore hoói do, tarare entezar goríbolla hoó din híyanor, إنا منتظرون, añára yó entezar gorár mazé así. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. Hámaha zitara dinore tukra tukra mazé gorí félaiyé, dinottún í oinno kiyór etteba gorí adde, dinore firka firka mazé gorí félaiyé, inolla ki ciya boni giyói. لست منهم في شيء. Tuñí hítarar loi honó cis loi tuáñr taalluk nái. Tuñí hítarar bútottu no tuñí. إنما أمرهم إلى الله. Ekmattro tarar mamela Allar torof, Allaye goríbo. ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. Fir hítarare hóbor dibo ítara zin gorér inor mutaallek. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Í kitab onorar hañsé zibá aiccé, ibáttun one bála ira ainñór óito gele, bála ham goijjór óito gele, Allaye ziyán hukum goijjé yían goijjór óito gele, híballa bóli ki, hídillan 10 mesal asé. Yaáni Allaye dobol, 10 dobol gorí dibo. ومن جاء بالسيئة, zibáye bura ira aníbo, yaáni bura ham goríbo, yaáni ibátte amol no gorí adde, oinno cirik amol goríbo, فلا يجزى إلا مثلها. Ítare honó cisor bodola diya no zaibo, illa te ziddúr goijjé híddúr bodola diya zaibo re. وهم لا يظلمون, hítarare honó zulum gorá zaito no, eke 10 di, eke dui di, híllan zulum gorá zaito no. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, more mor Robe more serate mustakimor torof hedayet goijjé, yáni Kuran ibá serate mustakim onora foriyadde aiccó, more ibár torof more hedayet goijjé re, دينا قيما, ibá óilde mozbut din, ملة إبراهيم حنيفا, Ibrahimor millot. Yián ek súe tamam adiyanore bad diyadde, cúde Allar din, ibá óilde ki millate Ibrahim, ibá óilde mozbut din. وما كان من المشركين, ibá muchrikor bútottú no accíl ibá, Ibrahim hoddé ibá. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Ai Rosul, tuñí koumore hoói do, mor solat, mi solat zibá goróm, yián mor dase ki kurbani, mi januar di uggúa yián meze zaba goijjóm, yáni kurbani meze adde, hojom meze. Í mor zindigi ar mor mora, mor zindigi gorá, mor mora, yián Robbul Alamin, Allalla bili, zibá Robbul Alamin asé, ibálla bili. Ibá zeén hoó héen. لا شريك له, ibálla honó corik nái, ibár ham gorim mui, honíkkare corik no gorim mui. وبذلك أمرت, more yiánor sáte more hókum gorá giyé re. وأنا أول المسلمين, mi óilde muslimor bútottún selendar óiya, manoiya bútottún foóila manoiya. قل أغير الله أبغي ربا, ai Rosul, tuñí koumore hoói do, ki Alla baade mi ar uggúa rob talac goittúm? Yáni ar zonor hotá maintum, híbaré rob manitum? وهو رب كل شيء, híba hár cisor rob óilde híba. ولا تكسب كل نفس إلا عليها, honó nofsóiye honó cis no goríbo illa híbar nofsór fore. Tui honó ham goijjó, tuáñr nofsór fore fore óibo. Hámaha ibá nam taálle tuáñr fore sáza diya zaibo. ولا تزر وازرة وزر أخرى, fusá walaye dusra zonor fusá tuillo no. ثم إلى ربكم مرجعكم, fir tuáñr Robor torof tuáñrare wafes gorá zaibo. فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون, fir tuáñrare híbaye hóbor dibo, ziyánor mazé tuáñra ektelaf goró. وهو الذي جعل لكم خلائف الأرض, híbaye tuáñrare zominor hólifa banaiye. Yeke baade horkún lezar goi, Allaye ar horkún ani der. Hé, fistan, fistan lezar goi, tarfore ar horkún ani der, ar horkún illan hólifa banaiye. ورفع بعضكم فوق بعض درجات, tuáñra baazore baazor uottún darajat bolon goijje. ليبلوكم فيما آتاكم, take tuáñrare zin diye darajat bolon goijje, yáni kisure tuáñgor banaiye, kisure gorib banaiye. Take tuáñrare, tuáñra zin diye, inor mazé ki goríballai? Emtihan goríballai. إن ربك سريع العقاب, hámaha tor Robe joldi sáza doiya. وإنه لغفور رحيم, yáni Allar hotá zitara no maner, itarare sáza dibo. وإنه لغفور رحيم, ar híba óilde ki beci maf goríya, beci ador goríya. Tóile báiyain ókkol, añára ayat foijjé bútore gotá hailla roi giyé gore, ibá ki, إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله. Allah subhanahu wa ta'ala formadde, hámaha zitara dinore oinno kiyór rastare etteba goríyadde firka firka mede gorí felle, itara beggún ciya ói giyói. Allar nobire hoódde, tui itarar bútottún honó cisor mede no, iín loi tui loi honó taalluk nái, ekmatro tarar mamela Allar torof firi. Hí Allah híbaye itara ki goréde, iínor mutaallek ki dibo? Hóbor dibo. Allaye tar kiyá, yar agottí añára ek fistá agottí foriyadde aiccí, yar agor fistár mede, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. Mor ibá óilde serate mustakim diya, ibár etteba goró. Ar honó rastar etteba no goijjó tuáñra. Oinno rasta ókkolor etteba no goijjó, mi ziín hoó iín mano. Oinno rasta, ziín aijja házaro rasta ókkol duniyar mede aigiyói, hí rasta híinor etteba no goijjó. Onora asó Hanifi, Cafi, Maliki, Hamboli, zeto kisímor asé. Í honó rasta tuáñra zedukkún duniyar mede dekó rasta ókkol oinno kiyór maincór hotá onora no mainnó, tuáñra híbar rastattún tuáñra óile firka firka, juda juda gorí felibo, Allar rastattún tuáñra juda gorí felibo. Zeénni onora só mesalor toróbore Kuran ibáre di Hanifi mazhab mainnó, Hanifi boni zagói, Cafi mazhab mainnó, Cafi boni zagói, Maliki mazhab híinor hotá motin soilló, tuáñra Cafi, Hamboli boni zagói, Maliki, Maliki, Hamboli, híilla Kadiyani, Ciya, Berelwi, Nokcobandi, Seherwardi, Cicti, Kadiri, tarfore házaro Acari, Maturidi, tarfore hoto dillam firka ókkolor maze añára ói giyói, uggwá loi uggwá no boner. Amma Allah híba hoiye etteba goittam, beggúne ek mozahab bointam. ذلكم وصاكم به, yiánor sáte Allaye tuáñrare wosiyot gorédde, لعلكم تتقون, taáke tuáñra muttaki bonibálla. Tóile Allah híba etteba goille ki bonit faribá? Muttaki bonit faribá tuáñra. Allah híba ek rastattú aiyédde etebare honó ektelaf sára onnorá só. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Zodi tuáñra ki no goijjó, Kuranor maze todobbur kiyá no goró tuáñra? Kuran ibá zodi Allah bare oinno mikká eti óito, beci beci ektelaf ókkol faito. Zeénni dóro, nobir namor maze ze hádis ókkol duniyar maze aiccé, iín ki muktalifin, iínor maze ektelaf. Kiyó rofe yadain goittó hoór, ar uggwáye no goittó hoór, hoto dillam ektelaf ókkol só, Allattú no óre hétolla. Beci beci ektelaf. Lekin Allar Kuranor maze honó ki nái? Ektelaf nái. Ektelaf no tákile tóile firka no bonibó. Ektelaf tákile hámaha firka bonibó. Allaye hétolla mana gorí diyé, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Ar uggwá ayator maze Allaye hoódde, zetará ki goré, firka bane, iín óilde mucríkin ókkol, onora só. ضرب لكم من أنفسكم. Allaye tuáñralla buli tuáñrar nofsottún ekkán mesal boyan gorér. هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء. Ki tuáñralla ziín milkiyotor maze asé, yáni bandi ókkol, gulam ókkol asé, tuáñrar den átor malik, milkiyot boinno. Iínor maze honó tuáñralla honó córik asé né, honó tuáñra ziín riziki diyum iínor maze, mane tuáñralla 10 lak tiañ, tiañ asé. Iín honó tuáñr gulam uggwáre eddók diyadde, tuñí honódin híbare tuáñr córik bano né honó? فأنتم فيه سواء, tuáñra hér maze mi rizik diyum be hínottún diyadde tuáñra borabori ónnan honódin soó né? تخافونهم كخيفتكم أنفسكم. Tuáñra híinore borabor ónnan illan gorí dóróre, zillan tuáñra nofsóre dóro, mane tuáñr moton areggwá tuáñgor ónnan zillan dóro, híllan tuáñr gulam uggwá dóre, tuáñr borabor ónnan tuñí híllan dóro, kiyá gulam uggwá ehón tuáñr borabor ói giyé, tuáñr hédmot kone goríbo, híllan dóro tuáñra. Aijja onora añára sai na. Añárare Allah subhanahu wa ta'ala eto kissú cis ókkol diyadde, añárattún ekkán híbaye cis saádde yián ki, híbar hotá mozin añára solonnan. Añára ki goijjí? Híbar hotá mozin sola foredde re ar zonore yián di. Híbar kamor maze ar horkkunore córik goijjí, hítar hotá mozin solir. Tóile Allar loge añára córik gorí félli, añárar de ekkán duniyar maze begair ar asé né? كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. Edikka ayat ókkolore añí kúli kúli boyan gorí de, zetará akol goríya koum asé tarálla. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم. Bolke zalem ókkole hoóre tará mon manir etteba gorí ze elóm sára. فمن يهدي من أضل الله. Hone hédayot goríbo zare Allaye gumra gorí félde? Iínore hone hédayot gorí faribó? وما لهم من ناصرين, ítaralla hono modotgar tákito no. فأقم وجهك للدين حنيفا. Allar nobire Allaye hukum gorédde, tor cehérare dinolla gor. Ek suwede tamam adiyanore bad diyadde, tor cehérare dinolla kaim rak. Bas, idin ibá mana, mi zibá di fariyum. Ibá man, فطرة الله التي فطر الناس عليها. Yián óilde Allar fitrot, ziyánor fore maincóre foida goijjé de yiánor maze, din ibár maze. لا تبديل لخلق الله. Allar hílkiyot ibá no bodolibo, din ibá no bodolibo ibá. ذلك الدين القيم, yián óilde mozbut din de. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Lekin aksar maincé tará no zaniyadde ki gorér? Oinno kissúr etteba gora cúru goijjé tará. منيبين إليه, híbar torof ruju ó, واتقوه, híbar taqwa ektiyar goro, وأقيموا الصلاة. Iín loi solat kaim goro. Ki goro? Iín loi solat kaim goro. Í din ibá loi duniyar maze ki goro? Prosar goro, duniyar maze ibáre kaim goro. ولا تكونوا من المشركين, tuáñra mucrik bútottún no óiyo, من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا. Maincór bútottún zetará dinore firka firkar maze gorí félde, ítara ciya boni giyói beggún. كل حزب بما لديهم فرحون. Hár hizboye, hár firkawalaye, zar hañsé ziín asé híin loi tará ki ói giyói? Kúci ói giyói. Ar uggwá ayator maze Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór só? شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك. Tuáñralla bútottún, tuáñralla dinottún ektiyar gorá giyé de honnún hoóbar né, ziín Nuúre wosiyot goijjé híbaye. Ar tuáñr torof di íba wohí goijjóm, yáni Kurane Karim íbare din bili ektiyar goijjóm. وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Ziyánor sáte Ibrahimore, Musare, Isare wosiyot goijjóm, yían ektiyar goijjóm biya. Musare wosiyot goijjé de híin ere asé, Isare yó, Ibrahimore yó, Nuúre yó, beggún íba tuáñralla bili din baniyé de dibar eriya. أن أقيموا الدين. Allaye tarfore hoódde din íbare kaim goró. ولا تتفرقوا فيه. Tuáñra íbar maze firka firka ói no giyó goi tuáñra. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. Mucríkin ókkolor uore beci bári óibo, ziyánor toroftú dawot dór. Í din íbar torof dawot dile mucríkottú ebbare beci hóraf laibo. Gom no faibo tará. Kuran íbar torof dawot dile, í tarattú gom no laibo. الله يجتبي إليه من يشاء. Allah híbar torof zare sa tare basi lore. Din íba fosar goríballa, din íba kaim goríballa. ويهدي إليه من ينيب. Íbar torof ze loibolla saibo, ruju óibo, híbare Allah hidayot dibo. وما تفرقوا. Ítara firka firka no, إلا من بعد ما جاءهم العلم. Tarár hañsé elóm aibáre, zanibáre tará firka firkar maze boni giyóre tará. بغيا بينهم, zidor maze aiyédde. ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى, zodi se tor Robor torofottún uggúa kalima sabakot no óito, ekkán thaim foijjontolla, yáni kiyamot buli hotá yián no hoito, لقضي بينهم, Allaye tarár dormiyan maze azab di fáisala gorí felto. Í din íba ektiyar no gorédde, firka firkar maze ói giyóre yíanor maze. وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. Zettór maze Allaye, hé, hono hono agor koum ókkole hálak goijjé, ehón zettór maze hálak no goré, í zitarare kitabor warisdar banai diyar baade tará cókkot fori giyói. Cókkot fori de ehón ki hoór? Añára zodi baad óitam, añárare Allaye hálak no goitto né? Hotá yián hoó cúru óiye, tará cókkot fori giyói. فلذلك فادع, ai nobi, tui yiánor dawot de, din íbar dawot de. واستقم كما أمرت, tore ziddúr hókum gorá giyé, iddúror maze tui estekamot ták. ولا تتبع أهواءهم. Ítara mon mani din, din baniyé, ínor etteba tui no goris. وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب. Aró hoói de, Allaye diba kitab nazil goijjé, íbar sáte iman ani fellóm. وأمرت لأعدل بينكم. Aró more hókum gorá giyé tuáñrar dormiyanor maze adol goríballa. الله ربنا وربكم. Allah óilde añárar Rob, tuáñrar Rob. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Añáralla buli añárar amol, tuáñralla buli tuáñrar amol. لا حجة بيننا, añára de tuáñrar dormiyanor maze hono hujjot giri no solibo. Ki añára de tuáñrar dormiyanor maze hono dolil badi nai ar. Dolil íba, bas, ar hono hujjot badi nai. Ya Allah, الله يجمع بيننا, Allaye añárar dormiyanor maze ki goribo? Joma goribo, وإليه المصير, híbar torofe za foribo de. Aró uggwá ayator maze Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór? واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allar rosi íbare tuáñra beggúne mozbutir sáte dóro, tuáñra firka firka no boinno. واذكروا نعمة الله عليكم, tuáñra Allar neemotor yadgari goró ziyán tuáñrar uore goijjé. إذ كنتم أعداء, tuáñra ducmonir maze accíla. Kabailor ducmoni, ekzone arekzonor ducmoni. Í Makkawala hálot boyan gorér Allaye. فألف بين قلوبكم, Allaye tuáñra kolobor dormiyanor maze milai diyé. فأصبحتم بنعمته إخوانا, tuáñra íbar zoriya neemot íba loi tuáñra bái bái boni giyói. Aijja nobi ókkol ziín asé, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Tará ki boinné? Afosor maze ruhama boinné, kafer ókkolor uore sokto tarin boinné tará. Aijja añára só, añára kitab íba no loire, añárar hálot só, duwa bái ekkán maze zomi no farir. Yián boinné diya. Añára musolman, añára hoiddé odore, ítara age din giyé inor motor musolman, lekin tará kitab íba loi, tará bái bái boni giyói, tará afosor maze dil no accíl de, tará afosor maze raham dil wala accíl, din ducmon ókkolor uore beci sokto tarin accíl. Aijja añára ki boinní? Añára báiye báiye. Hánar maze fosad, hár cizor maze fosad. Ó báiyain ókkol, ín boinní diya. وكنتم على شفا حفرة من النار. Tuáñra ki boinno? Jahannamor ek kañsar maze tuáñra accíla. فأنقذكم منها. Allaye tuáñra íbar zoriya híti basai feli diyé. كذلك يبين الله لكم آياته. Edikká Allah subhanahu wa ta'ala tuáñralla híbar ayat ókkol boyan gorédde, لعلكم تهتدون, taáke tuáñra hédayot faibálla. Ó báiyain ókkol, sáhaba ókkol, nobir fúañti zin sáhaba ókkol accíl, ítarar akhlak dóriccé one loibálla soódde de, ítara dillan Kuran loiyé de bái bái boinné, Kuran loiyé de tarár bútore ettehad accíl, Kuran loiyé de afosor mazé, ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Tará bura hálot óiliye ar zonor zito illa hálot boinné, añára yó illa óibolla saidde de Kuran ibár torof aiyó. Kuran ibáre loi edde añára hálot illa óigiyoi gora tuáñrar bútore, koumolla báfe no furer, koumolla, í koum illan gorí síra sitta óigiyoi gora koum iínore ek gorí adde, ek hotár mazé aní adde, de ekkán dec háraiyé óiye, dec loibálla hár kisimor hálot ek goríbálla foila cúrur mazé Kuran aiyó, Kuranor mazé onora ettefak ó hár ayator mazé. Añára zirukkún muktalif decor mazé adde muktalif firka ókkol boni giyói, ínor zoriya añára bái bái boni no farir. Añára ín beggún bad di foila Allar kitabore ki goró, onora añára beggúne mili adde loi, loibáre ek boni, tarfore zi ham goittó de beggúne añára gorit faijjum. Allaye ki, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Tuáñrar bútore uggwá ummot ówa foribó, zibáye bálair torof dawot de, í Kuran ibár torof dawot de. ويأمرون بالمعروف, marufor hukum gore, وينهون عن المنكر, munkarottú rukere, hílla uggwá jamaat ówa foribó. وأولئك هم المفلحون, ítara óilde kamiyab de. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا, utarar moton no óiyo. Ki bonibáre? Ummot boni, bálai ibár torof dawot diba, marufor hukum goriba, munkarottú rukiba. Illa ówa foribó. Utarar moton no óiyo, zitara firka firka, ahale kitab ókkole firka firka óigiyoi kitab faibáre, itarar moton tuáñra no óiyo. واختلفوا, ektelaf goijjé itarar moton no óiyo. من بعد ما جاءهم البينات, tarar hañsé bayinat ainor baade. وأولئك لهم عذاب عظيم, itaralla buli dhoóñr azab Allaye toiyar gorí raikké. Onora só, Yuhudi ókkol hoto firka boni giyói, tara hoto kitab ókkol banaiye Allar kitabore bad diyadde, hínor zoriya tara hoto mozhabor mazé ói giyói. Itarar moton no óibolla mana gorer, lekin añárar ulama ókkole añárar bútore yó Yuhudi ibáre age bori diyadde ki goijjé? Aró hoódde اختلاف العلماء رحمة bele. Ibá hon? Ibá Kuran loi miler né? Allaye hoór ektelaf no goríbolla mana gorer. Zitara ektelaf óiye ínor moton no óibolla mana gorer, tui añárar bar ulamaye ektelaf rahamot, hé? Ó, goró, gorór zoriya faida híyan óiye decore, decor mazé aidda, here ura, en manúic ókkol en azab aibar yó mili no faror, í hálot iri. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Zidin hoóre cehera ókkol dóla ói zaibói, ar horukkún cehera hala ói zaibói. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم. Allaye hoibó, cehera ókkol zettómme hala óibo, ki tuáñra imanor baade kufuri goijjó niki? Tuáñra ektelaf goijjó niki? فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Tóile azabor moza buzó, tuáñra kufuri goijjó de híyanor mazé. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. Zitarar cehera ókkol dase ki óibo, dóla ói zaibói, itara Allar rahamotor mazé óibo, هم فيها خالدون. Hér mazé hamica hamica tákibo. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. Allaye hoódde tarfore ki hoór? Suratu Al Imranor mazé. Ei ayat ókkol mi tuáñr uore hókkor sáte telawot gorómmu de, وما الله يريد ظلما للعالمين. Allaye alamore ki goríba, zulum goríballa no sar. Kiyór zoriya manúic ókkol ki boni giyói, ektelaf gorí edde, tara ki boni giyói, ziyanor zoriya ahérator mazé edde, illan cehera ókkol hala ói edde, Allar azabor mubtala ói giyói. Hé, mubtala ói zaibói. Ar horukkún dóla ói edde Allar rahamotor mazé óibo. Allaye alamore zulum goríballa no sar. Allaye hókkan boyan gorí di koumore basaiballa sádde. Allah subhanahu wa taala añárare ayat inore buzí adde, inor uore amol gorí adde, nizor hálotore durusto gorí adde. Allaye zi nemot ókkolor ki diye, enamat ókkolor bosharot di, in hásil goríballa beggúnore toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.